sili, yes, mamalu, epaia, sili, sili, yes, mamalu, epaia, sili, sili, yes, mamalu, yes, Silly, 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 yes. Hallelujah. Call on the name. Just speak the name of Jesus, and victory you can claim. Jesus, and victory can claim. Standing on His promises, believing by faith. Nothing is impossible when you call on that name. Call on that name. Call on that name. Call on that name. To speak the name of Jesus, and victory can claim. Standing on His promises, believing by faith. Nothing is impossible when you call on that name. There's no mountain too high that my God cannot move. There's no valley too low He wouldn't see it through. There's nothing too hard for my Jesus to do. When you come in faith, believe it, you just ask Him to. Call on that name. Call on that name. Speak the name of Jesus. Speak the name of Jesus, and victory you can claim. Hallelujah. And standing on His promises, believing by faith. Nothing is impossible when you call on that name. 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 Speak the name of Jesus. Speak the name of Jesus, and victory you can claim. Standing on His promises, believing by faith. Yes, God. Nothing is impossible when you call Call on that name. name. Call on that name. Call on that name. Hallelujah. Call on that name. Yo, Just speak the name of Jesus, and victory you can claim. Amen. Standing on His promises, believing by faith. Nothing is impossible when you call on that name. Call on that name. Call on that name. Hallelujah. Call on that name. Speak the name of Jesus. Speak the name of Jesus, and victory you can claim. Standing on His promises, believing by faith. Nothing is impossible when you call on that name. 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 Hallelujah. Just speak the name of Jesus, and victory you can claim. Amen. Standing on His promises, believing by faith. Hallelujah. Nothing is impossible. Nothing is impossible. Nothing is impossible when you call on that name. Hallelujah. Malediction Afiafi leila semea. Ele leila semea na ole tua lava ta tu chapua ya Afiafi. Ya. Hallelujah. Ya Afiafi. Ya mo lava na fa felo ya tu tato mafutanga Afiafi. Ya sunga li fa au mo la tu falitua. Wa senga to ina mo la tu falitua ma malu mafutanga Afiafi. Ona itama matina matua. Se o lava la talvo me tato fa nau. Ia fa pito fo se fa ta lofa. I se wa sia le malu le nei Afiafi. Ia via le tu le Afiafi faila lo tu mai le Afiafi mfa manuanga. Tonu se o kali sia le Afiafi. Au te faita wina se upu mane fionga pa ia le tu. Amataina isi o tato Sauniga le Afiafi. Wa sala mai le langi le mamalu o le tua.
O whaalia fo i le wani monimo ana ngā luenga mamana. O lo ta ua atu le upo le tasi aso le tasi aso. O lo whai lo fo i le poto le tasi po i le tasi po. O lo wanga ngai. Wha manu atu ia Yehova. O mea uma fo i tonu ia tiau. Wha manu atu na tuafa pa ia. O ai e se alua e le maunga Yehova. O ai se tu mau lona no foanga pa ia. Na o le lawa iei le lima mama. Ma loto mama. O te wha pe atu ne fiafi. A fio mai. Tala mai a au. O a nganga pa ia. O le tatou sosoani. O ia fo i lea. Tatou e mala ulia ne nei fiafi. A fio mai. E wha tumuina i tatou le mana mai lau fio. Tatou sauni ne fiafi. Walau mal whalolo atu. Tutula i mai se tamataino le tatou sauninga ne fiafi. Tala lo loto ne fiafi. O to e mafau fau. I le mena tupu ana nafi. Ai wha sao loto lau sauninga ne fiafi. Wha manuia le tua i le fiafi. Hallelujah. Praise you, Jesus. Hallelujah. Praise God. Sing again. Wo tu yo luma luma. Ua o tu i o luma mo sovinga. Malanga lota mai lau whau. Hallelujah.
Hallelujah. Woo! Afio maya oele aole kalesia. Hallelujah. Hallelujah. Abeo e mamalo falo alungia. Le tapo inga la fana ule ne yafia. Fio maya oele menei. Awa oe pa ia ile menei. Fio maya oe loto la fana. Hallelujah, Father. Hallelujah, Jesus. Matote mo mia oele atua. Matote le tu uole menei se ya efa manuia ya mato. Hallelujah, Father. Tapena lau whaafitai lo watua le nea Afiafi. Le kale sia olo yai o ia le mea nei. He is here tonight. Amen. Olo Afiafi o ai o ia le mea nei. Hallelujah. Ta pena lau whaafitai ia te ia. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Thank you, Jesus. Brand earth is quaked before. Mafau atu o ia te ia. Moved by the sound Te of tala his atu lo loto. voice. Seas stir and shaken. Hallelujah, Jesus. Can be calm and broken for my recall. Hallelujah. Through it all, my eyes are on you. Yes, Jesus. Through it all, it is well.
Glory. Far be it from me to not believe. Yes, Daddy. Even when my eyes can't see. And this mountain that's in front of me will be thrown into the midst of the sea. Through it all, my eyes are on you. Through it all, it is well. Through it all, my eyes are on you, and it is well. It is well. So let go, my soul, and trust in Him. The waves and wind still know Hallelujah. His name. So let go, my soul, Yes. and trust in Him. The waves and wind still know His name. It is well with my soul. Glory. It is well with my soul. Hallelujah. It is well with my soul. It is well. It is well with my soul. It
atua. Whawhetai lau whatasi mai atu matou. Whawhetai lau awai lau whanau le nei Afiafi. Matou la ngona ina lau mamalu le nei. Whawhetai lau whai mai. Whawhetai le avanoa wa e whatanga mo i matou tamai. O mai ai lau whanau. Se ia bibi matakua i atu i atu oi. Whawhetai lau nganga paia. Matou la ngona ina lau na Afiafi o ai le menei. Whawhetai a nganga paia. Lau whatasi mai. Lau mafuta mai a te matou. Hallelujah. Whawhetai lau tamaa inga. Whawhetai lau sosia. Whawhetai lau lelei wa e whasafua i lau whanau. Whawhetai lau taitainga. Lau puipuinga ma lau leo leonga le atua. Whawhetai leo la whao ngā ina. Wa e walau ina ai i mātou tama. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Thank you for everything you've done for us. Yes. It is well. It is well with my soul. Hallelujah. It is well. It is well with Joju my Hatasi. soul. Hallelujah. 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 Praise the Lord. God is good. All the time. God is good. All the time. All the time. God is good. Amen. Mele upole atua. O te whaala talata I le whaala talata mai atia. Amen. Hallelujah. So se taimi e te sau e te tapua I lo atua. Ya e loa o lo I tonu ya te oi. Amen. Sili ona lata atu o ia e nai lo o lo ofu ma lo la e nai la e mai. Amen. Ai o te lui la ya te oi la Afiafi ne. Aua na ona e sau e te whaala talata I lo atua. Amen. Ya e sau pe o le sau al fine puna toto. Amen. Fe mai na mana o sau ea. Mai na o sina pito a luna. Luna ofo te fia pa ia. Amen. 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 Tele tangata na pa ia Yesu. Fe mele upotus pa ia. Na fe tu leni mai le moto tangata e fia pa ia te ia. Ae na ese ia le pa ia fa fine lea. Amen. Aisea. Fe mai waku Yesu fe mai. Oi le nga pa mai. Amen. Mertala Peteru mal motu tangata. Se Yesu o fe kulengi ma. Fe taomi mai le motu tangata. Amen. Amen Yesu se e yai yar kanga kanga pa mai. Langa wa o wiloa wa watu lea. Le mana. Ya fa pe nalo roto le Afiafi nei. Sawi. Ya e nau. E alu watu le mana ya te oi. Amen. Amen. Fakalofa ilis kangaka. Fakalofa ilis tangata ni auta. Fai o alu watu le mana. O alu watu le mana. Amen. Fai o elangonga o alu waku se mea. Hallelujah. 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 Fai ai a fai la ele o alu waku se mea. O lo taimi la le nei. Amen. Alu e fa maoni la utapua inga ile atua. Sei sau le atua.
manuia. Kapaya tu yateoi. Hallelujah. Come on, church. Yes. Come on, church. Come on, church. Come on, let's go. Come on, church. Let's praise the Lord. Come on, church. Come on, let's go. Come on, church. Come on, let's go.
Hallelujah. Lea iseta sina te saofia imato. Ona bibi yatu ya te oele atua. Awai mamalu. Le paia. Le ofofo kia ai. Hallelujah. Lotu yate la lolagi etutu ayo wao Ote ifo atune Ote tapu aia Epa ia o ene atua e pule ya Wao ime au malava Epa ia e mamalu Esili
Jesus. Le ai se tu sama oe lo mātutu. Malu e pa ia e matautia lava oe. E tu mau oe o ana nafi o le aso e o oe le whaavavau. O le atua oe o atua. O le alii oe o alii. E te pule au au i mea umala. Oe o le atua o le amanga lava i. Me iai lo wanganga iai fo i le sao le tonga. Ta mau o tapua i sao loto la whanau i ate. Mato o mai se i te tala atu o mato loto. Fola atu o mato loto i ate. Wai le ai seisi atua e tutusa ma oi. Le ai seisi atua e tutusa ma oi lo mato te. Mato o mai se i whaatumu i mato. Hallelujah. Mato na lala le atua i lo wanganga pa i. Mato nau nau. Mato fia feini. Mato mo mia la fatu munga tama. Hallelujah. Kere sitere. Koro sitere marana sata. Hallelujah. Ekere marana sata. Yes. Glorify your name. Glorify your name. Provide the spirit. Yes, Jesus. Fatumu mai la whanau le ni Afiafi. Hallelujah. Hallelujah, Father. You provide a fire. You provide the fire. Hallelujah. I provide the sacrifice. You provide the spirit. And I will open up inside. You provide the fire. Tala tu pelo loto ya te ia. I provide the sacrifice. Glorify your name, Father. You provide the spirit. You provide the spirit. And I will open up inside. Fill me up, God. Fill me up, God. Fill me up, God. Hallelujah. Fill me up. Lift up your voice. Fill me up, Lord. fill me up, God. Fill me up, God. Fill me
inside. I will open up inside. You provide the fire. You provide the fire. I'll be the sacrifice. I provide the sacrifice. You provide the spirit. You provide the spirit. Open up inside. Fill me up, God. Hallelujah. Fill me up. Only you, Jesus. Fill me You up. can do it. Fill me Hallelujah. up. Fill me up. Fill me up, God. Fill me up, God. Fill me up. Fill me up, God. Fill me up, God. Fill me up, God. Fill me up.
Patu mui matau tama. And I'm not saying on a macho root. Macho on my malanganga. Now it's up why your child. Say a macho fight me in your child. Say a macho papa silo matang of here. Say a macho tau roll a lame of family. And one family in the macho wanga. One macho be one macho fight out langa your child. One macho ilo. Ele aisha tutu samaoe. Ele aisha tutu samaoe. One now, mama. Ele aisha isia tua tama. Mato te fa tua mama to fa lago ya. One now, Pati ayo mato lim. Ayo mawalunga peso bi. Wow, oil macho wa lele. Ole wa mafu ayo na macho wa maile Afiafi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Oi fatale sauta ulanga pati acheya. Hallelujah. He is here tonight. Hallelujah. Apendale te tatalo ino na mama. Ile Afiafi. Hallelujah. May the tunnel to Payanga, I made a mamalule. Malulati for your swing, I don't show you a malobola. Hallelujah. Hallelujah. Glory, amen. I am a malule and a failo and a tour. You don't know how na apostolo, Yailem a maluolo and I mind. Yailem a maluole tualo and I mind. Awe talitonum of Atua, I am a malule. Tuli matai le mamalu ole tua loa. Mai na tala tus paia. Ino tuli loa Farao malana autau Israel ole nu ole tua. Ya ile mamalu le luma ole nu ole tua sa ya le mamalu le ole tua yo la tua. Mai na tala tus paia. Ole mamalu le na fasawina Israel. Mai limo o Farao malana autau. Na mangoto ile o la to le Samuel ula. Ai tau nu'u le atua I le manuia. Te loa ngai male mamalu lea. Mai a Saule Filipo le. Le lio le lalo langi lo na malosi. O le mamalu lea na te suia tulanga. Mai lesi mamalu I lesi mamalu. Mai lesi la sanga I lesi la sanga. I lesi fatua tua I lesi fatua tua. Hallelujah. Siti ai oe loa tua. Hallelujah. Tuli matai le mamalu le tua lo a ngai mai. Lunga la kalesia lunga la o ainga taitasi o le kalesia. Lunga o etali tonu mafatua tua ya te. Ole Afiafi le. Tato te tatalo ai. Ile mamalu le o lo fapeno ngai. By faith. Tato te tonu ya I mo tato fatu. O lo o ngai mai. E fa ya swinga le leia I tato. Just let us pray in tongue. Let us pray in the Spirit. Let us pray in the Spirit. Hallelujah. Yes. Just pray. Pray in the Spirit. Oh, yes, Father. This is the desire of our heart tonight. We want to see your coming glory, Lord. We want to see your coming glory. To make changes in our lives.
to make changes in your church, to make changes in this world, to make changes in this nation. Father, we have faith. We believe in you. We believe the coming glory of your Holy Spirit is coming. Yes. Oh, the Mama Sakariano. Yes, Father. Hallelujah. Thank you, Father, for your coming glory. Hallelujah. Yes. Here we are standing in your presence. Here we are standing in your presence. Shekinah glory come down. Yes, Father. Shekinah glory. We are standing in your presence. Here we are standing in your presence. Here we are standing in your presence. Shekinah glory come down. Release the fullness of your spirit. Shekinah glory come. Shekinah glory come. Release the fullness of your spirit. Shekinah glory come. Shekinah glory come. Here we are standing in your presence. Here we are standing in your presence. Shekinah glory come down. Shekinah glory come down. Hallelujah. Here we are standing in your presence. Here we are standing in your presence. Shekinah glory come down. Release the fullness of your spirit. Shekinah glory come. Shekinah glory come. Release the fullness of your spirit. Shekinah glory come. Shekinah glory come. Glory to God. Hallelujah. Evi yo eta mai ne ya fia. Fa fetai lo wasi asi mai ne ya fia. Fa fetai lo tari mai ne ya fia file bala watu ala fana. Wa mato ya lo mamalu ne me ne. Fa fetai lo fa tasi mai ya te mato. Wala au ya to ne ya fia. Fa wa lo mamalu ne ya fia. Evi ia lava o ne ya fia. Foi pel fi inga ya te oi. O le fa manu o le fa netanga. Nei te yo o le fa vau lava. Ala langa al fa na o le tua. Hallelujah. La mele to fa tele so pati lo o tua. Ele se afiafi fa no le fiafi. O le fiafi wa yele oli mo le tua. Yele fiafia. Tato te o mai tato te tapua ye o lo soi fua lo o tua. Hallelujah. Ione tu lai vo ne afiaf. Fa ma losi fo i le ola fo ai. Ai mai set fu ai. Fa pe na na tala no ne afiaf. Or fu ai ya io me to tino le tu. Tala no lo fu ai o tala no manu io le tu. Or fu ai fo e pa ia i lumo le tu. Ele faia ia se ta pule. Ai ola mo al fa ma losi. Le fata oto le sfulma le onu. Aolono fai upu e valu. Fai mai. E sili ona le leo se mei titi. Ao iai le ami o tonu e fai iai. I lo me telef. Ai le ai se tonu. E sili ona le leo se mei titi e te fo ai le tua. Ao iai le ami o tonu e fai iai lo fo ai. I lo me tele fai. Ai lo ia se tonu e lo yelma dio lo loto. Fa mai e fili mai le loto o tangata. Ao le atua na te wha tonu tonu.
Fai mai le salamo le valus fulma le lima. Fai mai salamo le fulma lima, valus fulma lima. Alona fai upo se fulu. O le alofa ma le fa maoni ua la fe taia. O le ami o tonu ma le file mu ua la fe asong. E tupu ai le fa maoni ai le lalolangi. E va ai foi le ami o tonu mai le langi. E fo ina mai e iova lava le manuia. E fua mai fo i ona fua. I do la tau lau e le ele. O manuia i o tangata fa maoni ma fai ma le ami o tonu inuma o le atua. Ia fai ala u tau lang. Fai ma le malia o lau loto. Fili mai lau loto se mele leia te fai au iai le ami o tonu e fai iai. Fai mai le Filipi le e fai mai e tupu le olu. Ia o tau ori ori. O te toi fai atu ia o tau ori ori. E leia se e kale sia e siri o le tupu le ola foa i pero e kale sia. Tonu le tuspa ia. Fai mai ane me fo lena fai malo sia e le kale sia. O na o tumu la tolu. O te fai malo si vo iati o ni afiafi. O iati o le ori ori le te foa iati. Fai mai ale lua konito alo lupo au weiva. Fai mai. Ia tai tasi tangata mfilifili. Mai lau na loto. Au amale ti ngā. Wai alofa le atua i le foa i mal malio lo na loto. Fa manuia le atua i lau foa. Sa auni fa lau fai ngaluenga ne afiafi. Wale au ino foa i ne te afiafi. Hallelujah. Au mostato pesi. Oli oli ai alini, oli oli amavivini, e fama oli ona lofa tudo au asilisili. Oli oli ai alini, oli oli amavivini, e fama oli ona lofa tudo au asilisili. Papa leina ole mamalu male manale. Walau ya tu oe wa mato atu ya uluma. Siti atu le foa ya lawe kale sia ni ya fiafi. Te ya lofa fa pa ia. Fa manuia le foa ya lau fa andau ni ya fiafi. Fa manuia inga luenga. Fa manuia business. Pa penana fa manuia fo ya inga taitasi. Wai fo se wasi yasi mane ya fiafi. Ya ilo fa manuia ngane ni. Walau ya tu oe nga lue mai pia oe nga pa ia ni ya fiafi. Ito engo le mato ne saunu. Wale ese mea ta mato te mawhaia. E au noa ma oe anga pa ia ni e fia. Swa fa Yesu ala langa ai fa na wale tua. Amen.
lo tato iai pele mamalu le tua nei vaenga le Afiafi. Au ngani e te oe whapenana tau fia pelo nganga tapua i le tua. Au e tapena e whapenana e talia le whatusa o le tino ma le toto lo tato o li o Yesu Keriso. Matu sauni e vanga vangaia lo lao ai le tua. Whamanatunga o laua lofa na whaasafua mai mo I mātou. Na whaali tino le ilunga o le sātauru. Na maliu ai Keriso mo I mātou o tangata angasala. Mātou tutu ai uluma ni Afiafi mātou whapeatu whaafteitele Yesu le taulanga na e whai. Mātou te whaia ma mātou whaamanatu ina pēr. Mātou te manatu ai lau maliu Yesu Keriso. Anga le leilau e kālesia e alatu tau aoina. Mātou te whaia I le awa ma le mi ngau e te taua. Manatu ai pēr lau maliu Yesu. Hallelujah. O te whiwha malosi ante oe. Ma whailoa pe ia I tātou le kālesia le atua. Le alofa whaasafua mai po le alofa whaali tino mai o lo tātou o li o Yesu Keriso. E afu ai o na tātou whaia pele nei Sauniga Yasu Sau. A upu nei a Paulo le kālesia I Korinito. Whai mai au awa au tau I loa le alofa tu noa o lo tātou o li o Yesu Keriso. Sa ta mau a inga ia. A ua wha mativa ina ona o tau. Ina ia wha ta mau a inga ina o tau. I lona mativa. O te toi whai tau ina. A ua au tau I loa le alofa tu noa o lo tātou o li o Yesu Keriso. Sa ta mau a inga ia. A ua wha mativa ina ona o tau. Ina ia wha ta mau a inga ina. O tau I lona mativa. Amene. O te whiwha I loa I ante oe. O le alofa tu noa leo Yesu Keriso. Whai mai ai, o ia sa ta mau a inga. Ai ua wha mativa ina ona o I tātou. Ua tātou ta mau a inga. Ona o lona mativa. Whape I. Ona wha mativa ina Yesu. Ai whape I. Ona e ta mau a inga. O le alofa tu noa leo le atua. O wha ali tino mai ai tātou. O le maliu o Yesu Keriso. O wha penana wha ta mau a inga I oe. Wha ta mau a inga ia. A tātou tautala ina mativa. E tautala ina maliu o Yesu Keriso. E le eise si awala na wha mativa ina I oia. O lona maliu I lunga o le sātauru. Ina I wha ta mau a inga ina oe maa. O lo tātou iai nei Afiafi. Tātou te mana tu ai. O I tātou o tangata o wha ta mau a inga ina. Ai whasili mai. Ta mau a inga I lea. O te whiwha I loa I ante oe le kālesia. Mai le taimi na wha ola ina ai lau tangata ma lau tangata. Ua e ta mau a inga I manuia o le atu. Ua e ta mau a inga I mawhauwhaunga le lei. Ua e ta mau a inga I manatu le lei. Ua wha o ina oi mawhauwhaunga le lei mai le atua. E sa ili I ante oe. Se tō wha awa. Whainga ma whai unga filfilinga a inga. Po whea whai ai ma awe ai. E sa ili atu I ante oe. Aisea. O oe o le tangata o le atua. O lo I ante oe le tamau a inga o le atua. Amene. Po whea le luta luta. O lafo I le whainga tā ma whita. O oe o le tangata o le atua. E sa ili atu I ante oe. O lo I ante oe le tō wha mamau. O oe o le tangata e tamau a inga. I whai unga le lei ma filifilinga tonu. E manui ai a inga e manui ai tangata. Amene. O lo o tū mata. Mea le leina whaia e le atua mo I tātou. Mea sili sili. O mea whapena na lei loa tangata. Ai u whai loa mai ate oe lea ma u tangata o le atua.
pai mai o i tātou leo, whaali tino i le mana o lea tu, i le sa taulo leo kerisi. Leo te whaamanatu ai ate oe, le ainga o lea tua ni Afiafi, o le Sauniga le nei. E toi whaamanatu ai ate oe, o i tātou o tangata ua whaata mau ainga ina. E ala i le maliu o Iesu Keriso, na maliu ai lungo sa tau. Ai tau ao ina e ta ofi le si o tātou ta lia whaatasi. Mana
Paulo ia Filipi fai mai. Ia te au tau fo ile nei manatu o ia Keriso Yesu. O le sauinga whaatasi ma le atua. E le manatu ia o se mehu maulo na tūlanga tutusa ma le atua. A ua sa atu o ia e ia lava. O fai mona le winga o le polonga. Ilona whanau mai whaapei o tangata. A o ilo ia i ona whaulinga e whaapei o tangata. Ua whaamaua lalo o ia e ia lava. Wana ana ana. Ua o ina maliu. O le maliu lava lea i le satau. E ka le sia le atua ni Afiafi. Le uala lea na whaamativa ina ai Yesu. Ina ia whaatamau ai ina i tātou. Ua whaapenana e tamau ai ngai i mea le leima ia te. Ua tō ai lo tātou matu pala pala. O i tātou o tangata ua whaatamau ai ngai. Ua maua lo tātou i nganga tō, ua ta ua i tātou. O tamau ai ngai. Tamau ai ngai mea malava. O mea le lei. O mea e mata ngofi. O mea sili sili. O mea e lei wa aia e mata. O mea e lei langona e talinga. O mea e te lei lomo mua. O mea ia ua whaapenana wha ato to ina. Ma wha tamau ai ngai nai tātou e le atu. Tangata ua whaapenana talitonu wha atua tua. I le maliu o Yesu Keriso. O le lava pōna wha alata ina i le li o Yesu. Na ia tango ai le areto wa ia whaafitai o na tofi ai lea ma whai atu. O lau tino le nei mo utou. Ia o tau whaia le nei mea ma whaamanatunga ia tea. Wa ia whape fo i le ipu ina wa uma o na ai. Whape atu o le ipu le nei o le whenga inga fau lea i lau toto. Ia o tau whaia le nei mea ma whaamanatunga ia tea au ia so uma. Tau te whainu ai. Awa o aso uma tau te ai ai le nei areto ma whainu le nei ipu. Tau te whaelo atu ai le maliu o le li i se ia whio mai oi. Io e lo mātou atua wa mātou tau ao ina le whaatusa o lau tino ma lau toto. Mātou te manatua i pēr lau maliu Yesu Keriso. Mātou te whaia lava ma le ava ma le mi ngao e te tau ai. Mātou whape atua i mātou ni o lau whanau. Whamama mai mātou lo mātou te lia ai. Le whaatusa o lau tino ma lau toto le Afiafi nei. Mātou te lia ma le nganga whaamawa lau. Mātou whape atu whaaftai tele Yesu lau maliu. Whaaftai tele le tongi ola na e tā pena mo i mātou. Whaaftai le taulanga u whaamangalo i nai o mātou tangata. Whaapa ia ma whaamama. Mātou te lia ma le nganga whaaftai tātou te lia. Ama ea ona whailo sau whaaftai le tu. With my soul. Yes, Jesus. Mātou whaaftai atu le tu ai mea uma. Whaaftai lau le lei. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Father God. Oh, yes, Jesus. Whaaftai oi le tua. Whailolo whaaftai ata ia i le maliu o Yesu Keriso. Si ai au ao mai whaape atu whaaftai tele tama. We thank you for the great sacrifice. Whaaftai wau tama aina i mele lei. Whaaftai lau whaatama aina ina. O whaatama. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Oh, yes, Father God. Hallelujah. Whaaftai oi le tua. With my soul. Malolo and honor, Father. With my Acknowledge the goodness of God. What He has done for you. Oh, yes, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. With my soul. It is well. It is well with my soul. With my soul. It is well. It is well.
with my soul. Truly, truly, oh God. It is well with my soul. It is well. It is well with my soul. With my soul. It is well. It is well. It is well with my soul. It is well. It is well. It is well with my soul. It is well. It is well. It is well. It is well with my soul. It is well. It is well. It is well with my soul. Yes, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. As we stand tonight, we're in awe of how good you are. As we stand before you, our Father, we acknowledge how good you are because you are a great God. We're not here for a church. We're here for you. We're here because of you. And we allow you to do so. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Father, we thank you. Oh, Mama Mashiele Ketelele. Oh, if I fualo matoli e. El mame mato te foya pe ale yai oilo mato what's El male manosi. El mame falulo matoli pe ale yai le menelo mato what's We need it more than any time in life, Father. Show us what you want to do. Show up, Father, in the church so that people will be touched. Hallelujah. And people will learn about you, oh God. Say, Amato Famanuai, Amato Tapoya Toya Toila, Nana Malfamaoni, Walo Yai Oil, Menelo Mato Watua. We thank you, we love you. We acknowledge your goodness. Oh, hallelujah, Father. Hallelujah, Jesus. You're all I want. You're all I ever needed. You're all I want. Help me know you. Help me know you. I need. You're all I want. You're all I want. You're all
We need a new Holy Spirit tonight so that we will learn of you and know your will in our lives. Father, thank you that you are nearer than our spoken words. And let us have that revelation of who you are. Knowing that you are here with us, it's more than what we hope and long for. You are the answer to our lives. You are the answer to the world. The answer to every problem that we're facing and the challenges we're facing now. And we thank you because you remain the same yesterday, today, and forevermore. Ole matou pati whawhetai lea ia te oele le Afiafi. Ia vi ia oele o matou atua lelei. O lava le atua le tamā le atua le alo le atua le nganga sa. Ai alanga whatasi whanau le atua. Amen. Hallelujah. O mai le upo le atua le ne Afiafi. Stai mina ia leo nisi o tātou whasalaunga po tātou fulfulanga. But I just feel that we have to step into the Word of God. Amen. As we come together, we create the atmosphere where God moves. Amen. Wai whaifua mea pe ale iaile nganga o le atua. E mai mau mea pe ale iaile nganga o le atua. E whaile mawhauwhau o le tangata. E whaile iloa o le tangata. E whaile malosi. E whai I mea wana iloa. O le atua. And we need that freshness of God in our lives. We need to step into that life that God intended it for us to live. Amen. It's not that hard. It's easy. Why? Because God already done everything for us. All for you to do is to have faith in God, trust in Him, and step out in faith. Amen. E umi o ngā kako whapengi, umi ngai whapenga, ma e whaawalwalua kai e ma whaaupu pēr whapenga, o ngai ke le o iloa lea tua lea. Ngā ngā e iloa ilo mawhauwhau, e ke le iloa ilo loko. E ke iloa ilo sila fia malau iloa, e ke le iloa le savali o le nganga pa ia ilo wolanga, ma lau whaatuatua te whalangolango ia te ia. Amen. It seems okay right now when you have everything before you. But when times comes, that there's nothing to turn to. Remember, there is God that's still alive. Amen? That's why you need to come to church. Whether you're listening from wherever you are, you need to go to church. Why? You'll feel the atmosphere where God is. And when God moves, people will respond. Why? Because God is the living God. Your mind cannot fathom. Your mind cannot sort of trying and figure things out about God. God is the Almighty God. Amen. Hallelujah. And when you come where God is, you have to honor. You have to draw to Him so that you will learn from Him. It's only Him that we need nowadays. Amen. Hallelujah. Eleo forfolanga kangaka. Eleo polo misi kangaka mame o maua. We need God in our lives today. Amen. Ele nganga iloa iloa ilalo ilo loko. Amen. Se o kangaka ye fakunga ke iloa le kua. Amen. O kangaka pala ai. E kuku mamau mamea le kua. Aisia e musuea e lue le va ai ke upo ilalo. Amen. Amen. O ke luea o se e pa ilalo. Aisia o nga e a waila ia Yesu o le fa kalima ya. Amen. Ai malemo ai ele o le follow aisa e ke lolo so I fole ko e la via e yake. Amen. Hallelujah. Don't ever look at me that you have the problem of the world on your shoulders. Look to God. God is the answer. Pastor and people are not the answer. God is the answer. Don't make people drawn to you and your problems. Let God draw to you and you draw to Him. Why? Because He is the answer. The only answer. The truth of everything that you learn in life. Because He remains the same. And He created everything, including you. Hallelujah. Amen. And one day you're going to die. If you're 67 like
67, 68, 70, you're lucky. Praise the God. But as you breathe, and as you live, and as you walk and move as the Spirit leads you. Why? Because there is a destination waiting for us. Amen? Amen. Amen. Before you have a quick sound, I saw there. Amen. I say, Langa what will kai kako ekalisia. Amen. Inga ia mafai nga unga kako wofakas. Ele ngal mele ole aloisi ele aloisi. Ele ngal mele o fa kako isi e fa pe ngal nga isi. Amen. I fa pe ole kalango ku ya umale nga saule ka kalango ya. I say, I'm the leader. You listen to me. You listen to me as a leader. I'm here because God has called me to lead us. Amen? Amen? And this is not a proudful saying. This is from a word of a leader. Amen? Amen. I say, you have a responsibility. As you come to the church of God, each and every one of you have a purpose. Each and every one of you have a calling of God. And you have to develop yourself to that calling of God. You work out. That's what the word of God says. Amen. That's where you're supposed to be. Hallelujah. That's what you're supposed to do. Amen. Time is running out. They're crying babies. We need to rise up and learn and know who God is. Hallelujah. Don't feel like pity kind of people. But I tell you, when you learn your position, there's a difference between your positions that God has called you to do. That's your position. But you remember there is something with that position that God has called you to do. Amen? Hallelujah. So with this, I would like to share with you. Ole taulanga umai taulanga ole asale la saula sala Obama to for ye le metro to amata mai ta tonga luenga te ungalo ya te oi, but I just throw that in. Au te mai ya te oi ile mata opule nei ole tatu pa io Yesu le Mesia. The precious, do you know that ele aima se me malia ile atua. God needs perfection because God is a perfect God. When things happen and when things God wants, He wants a perfect. Even the sacrifices, nothing will please God that is with impurities that's tainted it. The precious blood of Jesus Christ. The precious blood of Jesus Christ. I would like just to share from a few scriptures. And then also, au te mana o ngai foi tau te mana inga I whaingo fia hei o na tata ilo loto ne Afiafi mangu le mo lo malosi. Amen. Mangu fo lo ki va ko ngai aka mai kia. Amen. Na ngai ala le ngai kai ole fai opo le wa wo toi loa ele tongo yo ne o toi me pala ole a rio po le auro nei la o to wa mi o le au nga na tu ina mai o to tama a ole toto ta wo keriso e pe
O le tama I maa moa e le po nā lava. E le haifo I sona le hanga. Sila fia lava ia na mua. Au le whaavahina le langi. Look at this. Whamai e le tongi o laina o tau. I me pala. O le ario ma le aulo. Ai whamai a. Ngā kongi o laina I o kou. I le alo le atua soifua. Le koko pa ia. That's where the word comes in. Le toto pa ia. Hallelujah. O le akua le koe pa ia. A whai se mea ilumo le koe kaung pa ia. Amen. Hallelujah. We're expecting to live like that. Whamai, leo le momole I anum ta apoe, momofa I poe fitu. Whamai, ona tātou o ngai vaenga ma whai upumuli muli a lea. Ia. Ona tātou ma futa whātasi ai lea, o le tasi ma le tasi. O le toto fo Yesu Keriso lo na halo, e whaama mama ina hei tātou, I anga sala uma. Wai vai le tāu o le toto leo Yesu Keriso. Whamai, e whaama maina ai, I tātou uma lava, I anga sala uma, tātou uma, anga sala uma. Amen. Isn't that something to think about? Amen. Afa pe o se loia. E ke va ai fa kasi umai ko I fai upu makoma e present hello case. E alelonga e ke alo vai mo study cases for I mesa kupu momo e related case le. Ai va vai ai o le ko mo li mau le case le. I le tau le toto ke wiso. O le ko kalango mai ai. E le nga kai le kong yo lai ngai ka ko me pala. A o le koko pa ia o Yesu Keriso. Hallelujah. E fa man ko se yang. Fa mai o le toto lava lea. E fa mai ngai ka ko. O anga sala umalonga winga. Anga sala ngafi, anga sala ngai, anga sala kayao, anga sala kayao, anga sala ngai, anga sala ngafi. E fa ma uma. Amen. O longa winga, e leise anga sala la kiki, e leise anga sala la po, e leise anga sala pa pe leise anga sala puka. O anga sala e uma ile koko le Yesu Keriso. Amen. And that's great. For my land to say I pay suma lolu fu ma lolu suma fa. For my ngai fa tu unga muli la. For my o le fa pa tong a toa male kalesia, o le aulu matua e o tu sia ile langi. Male tua o le fa masino hawao. Ma ngango e wa mi o tonu wa fa ato toina. Ma Yesu le pulu vanga le fenga inga fo. Male toto e sausawai. O lo tala mai ai me sili o na lelei, nai lo le toto a pelu. O le koko lea, e kalango mai me lelei uma. So se me lelei uma e le soifonga ngei, o le koko le kalango mai, wa e maua, o ngo Yesu Keriso. Amen. Hallelujah. Ile amatanga o whapea hatu I hati oi. E sili ako le kolu se lau. O nga ka ua le upulea o le toto pa ia, po le toto, I le tusi pa ia. More than 300 times. Afa pe fa kele fa pe longa o se me kaua kele. Amen. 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 E ka kaunga ke mai asha oka. Fa kolsela. Alenga fa kolungo fa ke pe kau iva mai. Amen. E kolsela. Oka. Amen. Kasi lo kol fa mo fi e sela. Amen. Oka kele. Ai ka mai asha e taua. Ai kala ngo so se me lo ingol me kaua. Le la kalongo mai fa ova ku fa kolsela. Ele nga kai ova ku fa kolsela. Au I aka total no le toto o le fakulea. O le kala le rei ma le o tonu o le mission a le atua. Amen. O mesa le faku le atua. Anga faka uinga le koko le Yesu Keriso. Amen. O le me lilo ma ka penganga ma le fenga inga tuai. Sa fa pea o nga ye le fina ngalo le atua. Awa ale le toto le. Ele lei me lumo le atua. Amen. Amen. Hallelujah. Le la fa mel kolo se mo fa I polusu ma le tolu. O le kaua ia. Ele ngata o ma fangi o nga kako o maia. Le atua I se va ainga la kalata mai. Au fa ina mo fa le leia e io me uma lava. Ele ngata o me uma lava. Ai fa mai o fa le leia mai ia. Ina ia le lei ia te ato I le toto lona sa taulo. O mea I le langi ato ma mea o I le lalo langi. Amen. Fa me wale lei.
Amen. Afiafi ke lua le o le leima sesi. E ke alo mamawa. Amen. E ki nganga kalo. Ala fa malo ala venga langkaba. Aisa langa la ke lua le o le lei. Amen. Ai alu le leila masesi. E ke le pasia. Au kalo mo ya o. Amen. E le ngaka kalo mai. Ai high five mai ya. Amen. Aisa langa la ke lua le lei. Ai Afiafi ke lua le lei males. E kalo mai ke oi. Ai ia ku ye yongifo. Aisa e ke lua le o le lei. Amen. La ke alo Afiafi aku lau kala e ka fia u ale ulu. Amen. Aisa e ke lua le o le lei. O lua foi mono ko lua. Amen. Se e lo le hiala. Amen. E fiu le se aka ku le. Amen. A pau mai le. Amen. Pe Dracula mai le. Amen. Aisa. Di mangi fo le. Aisa e le o le lei. A se fa pe e la ngale lei. Amen. E ki nganga lua ko nga si kiu e lengi le fale. O ye pe o falai pi supol mele. Aisa la ngale le lei. Fa mai nga fale lei e Yesu ka ko. I mea o le langi. Ma le lalo langi lengi. Amen. O longa winga me le langi wa ko konga le lei ala langi ei. O mea e ke fa pea o nga fola inga mo e. O ma ko swipia. A konga le lei. Amen. E le ai se kasi. Se kasi mea e mawhai ai. O nga whasa winga mai kākou. I le whawhangonga wo ye ngei le laulangi. Se vanga ngalawa. Le toto le li o Yesu ke wiso. Amen. Nga le koko a Yesu ke wiso. Ai vavai le Roma. E mo le mau le Roma. Mai wa whaali tino mai e le atua lona lava alofa ia i tātou. Amen. Inga ua maliu ke wiso masui o i tātou. Hallelujah. E le ngaka umalio sui, a o la tātou wanga sala pia. E se le manga i o le mele, amen. A wake whapea mai, o hao toi ina o tātou e kālesia. Pasta, o te le toi anga sala se i o le oti, amen. Peke whapea mai whai, o hao le whaifi au o tātou ngā luenga. Pasta, suipia o le olanga ne e le toi anga sala, amen. Wha longo foila iei, wha mai inga ua maliu ke liso masui o i tātou, a o tātou wanga sala pia, amen. O le umianga e ola soifuanga lea, kako ke se sea. Ai whawhekai le koko Yesu Keriso. Ua whaamanga luinga i kako. While we were still sinners, Christ died. It doesn't say that Christ will die. Christ died. It's a settled statement. It's done. Wa uma. E leise me koi whaia. Po leale se se, po leale whaale kongkongu. Wa umanga whaia le li o Yesu Keriso. Amen. Whakalo whale se kangaka whai vi ia le li. Amen. Se wa umanga whaia le li. Amen. Amen. Se o lau whakalo whale kai minge wa kaunga ngā wali mo ngaka ngai o ka whaisea. I kako kei loha. E leo ko yaise me koi whasala i ngai kako. O sa o loko i kako. Amen. Mai o le toto Yesu wa tu whatasia ele tu spaia. I le whenga inga kuai. Se nga whaakaka mai e le whenga inga fau. Le koko le Yesu Keriso. O le whenga fo, o le mea mongi le whakakau, I le whenga tuai. The Old Testament was the shadow of the New Testament. What has been promised in the Old Testament now has been fulfilled in the New Testament. Amen? Kako ke loko ye le whenga kuai. O le whenga fo le wa whai Yesu Keriso. Amen. Ese le maanga I o le ngai saunginga e whai o le whamankunga. Whamai a o si e Yesu le Inga wa umanga la kua ai. O ngā whapea atua I lea. O le epu le nei. O le whenga inga fau lea I Lotu. Pai, o le whenga inga fau lea wa iai. Wa leo ko Yesu lau pepa kuai. Wa fau oe. Aisa. Whamaila ka la paulo ia koni to. O leo wa ia ke wiso lea. O le tangata fau ia. Whauta wa. Wa tua nai mea tua I awa. Wa whaafau wina mea uma. Amen. Ola na winga o la pupula e fou la pupula. Amen. Amen. Yo o ya me fai. O fou o me fai. Afa pesa ele fa maong yo me fai. O fou nge lo fa maong. Amen. Ai fa pe ngai fai me kala pelo mo mo. O fou nge lo fai me mo. Amen. Ai sia o lo kanga ka fou. Pangalea o kele o kai makuale ai a se me fa pe ngau kupu. Amen.
Ai sia, e le o kaua ia ke oe, ma e savalia e kusa ma le upo le tua. Amele! O le koko le o lo whapeong kalangoa mai ai kākou. Lo kalangoa mai, tolu langi mea ia le umianga o kalangoa ke eki oe. Whaisi ke leo la ua fo i la kapenganga leo mga o kalangoa ke eki oe. Au ke mga o hike o se mea ke kaufia te alu ma oe. It's not about information, it's about transforming us according to the Word of God. And if we learn to be transformed by the Word of God, we will be able to live and live a life that not only that it's going to be enjoyable, but you're going to live a life that is a blessing to others. Amen? The value or the importance of the blood of Jesus Christ. Melonga lua, o memba manga ile toto ke riso. Man melonga kolu, o le leo, po le alanga mai o le toto ke riso, o le taua la o le toto lea. O te mna o ia te oi na ia whapea na whana tina te atu mo kalkalangoa koe ke oi. O ke le manga ofo ia ke oi, e ke sawanga longo fungofo mai whalongo longo. Te mna o ia te oi, e le ngakanga e whalongo ma lau whatuatua, a ia e te tono o mea tala noa tua, i le upo le atua ia te oi, o mea ia mawhai o na o ngā ia te oi. A wai le au ngā le launga, pe a le au ngā luolanga. E le au ngā le upo le atua, pe a le whatinoina e lo soifua. Amen. E te tau ona e whatinoina, ma try to prove the word of God according to what is written to us. Amen. O le kahua la le lo toto le li o Yesu Kristo. Le lau kako iloa, e le tongi o leina i tātou seisi mea. O le kahua le tātou. O le kahua lea, o le koko le li o Yesu Kristo. Na whaia mo i tātou. O le kahua le lo toto. O le value le o le toto. So sesia, e yelonga value. Amen. E whakuskusa le value o le tangata. I longa ta mau ainga o lo o iai. O le alka mau ainga o lo o iai. A whapea o lo iai lo whale o moku lo whangofa penga iai au ka vale o lo iau pisingisi. O ngai lo lea, o lo value lea, po le ke lea, o lo ka mau ainga o lo iai. O le value o oe le koko lea, e le mawhaia o ngā whaakusalia inga. E le whaakusalia inga le value lea. A le whamai, e o le alio po le aulo, o me pala. E le whakusa inga le value lea, o koko le seisi a mea. E le whakuskusa e le whale o moku. Po ka vale kele. E whakusa le value lea, e le mawhai o ngā whaatusalia inga. It's uncomparable. E le mawhai o ngā whakuskusa e lo mawhau le mea lea. It's uncomparable. E le ngakenga, e le aise kau e whakakau iai. It's indispensable. E le aise kau. E fiul ka ngaka e kuu le kau alo soi foma lo ola. Whamai e o se kupe le koe whainko e whakakau mai le nganga i se holi. E o le toto leo keriso Yesu. Ua mama mangalo. Ma o ta ua mea tonu wina i tatou. I lumo le atua. Amen. Our condition and our position is different. O le condition le ngako yei kako kaiminga yei. O le kaiminga e whaolaingai. Nga whamamahingai oe. Whapaia ingai oe. Ta wamia tonu winai oe. Sa whapea o ngā whamamahingai oe. Ile toto leo Keriso. That is our condition. But our position will never change. Wa kawamia kong winga loi kako. O kako o whangau le atua. Hallelujah. O kako o pele le atua. O kako o hawhawhinge matali o le atua. Aisea, o le kau le anga whakau ai ma kokongi el kako wanga sala, ma le anga sala le lolangi, e le whakusalinga, e le mawhai o nga whakuskusainga se mea, e le mawhai o nga iei se kau e whakakau iai, aisea, e whavavau, it's infinitive. E o e whavavau, e le ngaka i le o langa lingei, e o ai le langi, o le koko lea, o le fisuia inga lea, ma le whakawhikaua inga lea, o le manguia o le atua. Ma mea wa ia Sauniga mo i kako, e ala le whaatuatua ia te ia. E le whaatusalia, ai sea, o mea kaua ia e le mawhai e mea ia, o ngā whaakusakusa mengi. Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Sa whalongolonga I se kala. Sa I se li palangi ngā laku I Afiafi. O Afiafi la. E ki alu la e ke wha malama I le kamahori ke inga malonga ai. A o langa I wha malama I le kama. E mo o mia ele ai. Loa luako malau me alofa. O me alofa. Vange ale Afiafi. O povi. O le kele ala o le kau pa le kele o povi. O le kele fo inga o le kau. I le vai le ainga le e onga le afi. Ala kuloa I ale. E skama palangi le. Wa alofa I se kasi o kamaikai. Alu lo fa mamalama. Fa mamalama lo I kamahori kei. Fia o male ainga le palangi. Ai pangale ele manga o isi kamaiki. Po isi kama fo I lau singoli o Afiafi. Ele au le leiske. Fea kuleo no o kamahori kei. Vai oe. Ele amanga ia kamaiki o le mako ngu ia le kenge le au o afinga. Ai afa pe o lo fina ngalo le ke mga kilu fai pepo. Ia awa I lo le kuma le hanga sia mako kungu. Alu e mai se pofi. Se kalama singe ai. O le wa iho o mai le mako ainga. A maua se pofi se kasi ua lava lea. Fa mai nga whakalikali le ngu. Ai se amai le pofi le kasi. Ma le wa ia kungo le ainga mal kamahori kei. E le kasi le pofi le mai. Wa le lua pofi. E se fulu mangupo pofi o sau mal kamalea. Fa mai lo kala al kamahori kei. Ma kuai ke le ya ke oe lo walofo I lo hafi. Aisa. E fua le kau. I me a mai. Fa pe ako ya ke oe. O le kau le nga fai le li o Yesu ke wisu. E le fa kusainga I se simea. O ngā le koko ka ua leo Yesu ke wisu. E sili aku I lo se isi lava me ke wawae. O le ka ua lea. O le toto le tato li. O fatu susaina iai I mea o soifuanga. E le kai iai. O ngai a, e le ngaka e le kai o ngā whakuskusalia. E le whaamukainga. I le koko lea. A le whamai o I maunga maululunga. E o I vangu mauale lalo. E o I ele manga o le koko lea. Amen. Po le hafo le maualalo o le olanga. Po le hale maualalo le olanga o ngai ke ola. E iai le manga o le koko lea o aku ia ke oai. E koe whakulai mai oe. Koe whakaele ia te oe. Toi whamamai ia te oe. Toi whafou ia te oe. Aisia, o le manga leo lo iai le koko lea. E le eise mea ngakai. E le ngaka mai kai au. E le ngaka mai le lua hafe lus fulfa. E kaua le whavavau. O lo ku maua le manga marpa. Io le koko leo Yesu ke wisu. A whaia le a fio mai Yesu le si fase lau kausanga. E ku maua le makaukia ma le pa io le koko leo Yesu ke wisu. Amen. Aisia, e le muka. E whavavau. Hallelujah. Amen. Alonga wina. Se le ngaka I le laurangi le ngai. Wa kako manguia onga le menga whaia Yesu ke wisu. Hala longo le koko. Ai le ngaka ia kako. E o aku lau whangau. E o aku whangau a lau whangau. E o aku whangau a lau whangau. Aisa. E ku maua e whavavau. Le koko le Yesu ke wisu. Amen. Po ai le ka mai kiki whainga ka. Po ame whawhikauli mai. E le aise mea. E ngaka mai ele makauki o le koko lea. E o aku ai kulu inga le lalolangi. E sau aku I ala e lau kaukala ma lau whakua le upura. Hallelujah. You have to apply it by faith. And knowing that. E le ise me muka mai ai. Nga whailoa ele makaukia. O le soifuanga whakaulanga nga ola ele kakoli o Yesu Kristo. Nga ola e skulanga. E pa ia mamamai nga I osi ele kaulanga mo I kai kou. Nga whailoa longa soifua. Sa whapea nga ola I le aisa nga salaikas. Mea nga e lenga pa ia le koko lea. Aisa. Langa ele aisa mea nga pisia ai le koko lea. Nga osi ele whengainga. Nga whailoa le soifua. Nga lei a kokoa. Lea ngata I lea. Na whailoa ina mailo na soifua mama. Nga soifuai. O ia o ka mai mamoe ka kau iai taulanga. E whina ngalo malie iai le tua. A wai ka kau le oki ka ngaka o malava. Inga wanga sala le tangata. O le oki alonga ka ngonga. Le whama i eltu si a Roma e ongo whai po ilusu matou. A wa le oti o le to tongi leo langa sala. A le ola e whavavau. Whamai o le mea fo i fua ina mai a le tua. E hala lo tato o li o Yesu Kristo. Amen.
o le anga sala ngaka. Ai fa mau mai le ola fa va. Ongola ongol ka ko li o Yesu Keriso. Amen. Fa nga ki ku lo kala ngoya ki oi. Ile nga mori mau mai el perfetto iskielu. Fa mai le kala iskielu fa uta. O nganga uma wa ulava ila to. E pe o le nganga o te mao o na fai mo. E fa pe fo ile nganga o le atari. Al tangata yang sala e otia. Amen. Amen. Fa mai kala ka vika. Ngo ol mangava lo o tina ma le sala. Pa ye lo ka vika. E fa mai le fenga nga fo mai ke riso. Le ai o le wa ya ke riso. Se o tangata fo. Wa ma vaile nga sala le al kangaka. Ale o faile ka ulanga al kakoli e Yesu Keriso. Amen. Vanga longa lua. O me mana ile toto le o Keriso Yesu. O le pula val tuspa ia. E fa mama ina i tato le toto. O le kaua le o le koko. Ma le mamanga o lo ia le toto. O le toto taua le o Yesu Keriso o lo ia le malosi ma le mana. E le ngata e fa le au ngā ina i le ngasala. Ai fa mama ina i tato ma le ngasala. Amen. Hallelujah. O le ngasala al tangata. Ngā fai e le tua le awala. Not only that ngā fai e le tua. Ai ngā provide e le tua. Ngā ia kāpenga. Ngā ia amaya. Ngā ia fai al kaulanga mo kākau. Inga ia mangalo le kangaka ia te. Amen. Au vava ai mai le tua ia tato. E le vava ai mai ke os kanga sala. E va ai ate oi. O fa mama ina oi. O ngole mea ngā fai e le li o Yesu Keriso. Amen. Amen. O mea ia ngā fai e le li o Yesu Keriso. Aka ko ngā sala masese. O lo iai le whapenga moria i ka koule ki Apollo. Voi e la fionga le tua. Ai whamaya upo le e Yesu Keriso. Let him go. Let her go. O umanga o Sauniga le kaulanga. Mo se wakali ima se oafi. What a hard to remember. Se kangaka ua whai hei se mea moe. Au makola i ki le WFC. Whainkai o ngō wako kele. A makola le camp. E ele meo le ngufoa. E kau o le electric chair. A whapela ki kua yaku. Pe yesau me le sao nga whai. Pe yesau me ele o ako konga le leo nga whai. Wai whai mako kiuki. O ngā wala au aku le longoa. O ngā whaangofo lo lea. Ai ki lo ngufoa. Ngai spaka lo lea. Sa yela le aso. O mako ainga tai inga mako iai. Sinkolu mamako. Pikai. Mako ia lofa umai ngai mako ko whawhingi ia mako ke ngā lui whakas. E yela si aso. Ua whapenga kuai le si mai ka ilea. Ua lo lofa mako en mako ainga kai kai. E mesala mako lau pois. Pai ka lo whaiska ko whingi. Awa ua whaasila mai ngai. Ma ua wako ngai whako. E lela uwhai ako. Ngofo. E le mwhinga ngofo. Awa whako mako masang. E ke ngofo le lawe. Wai! Oso lunga. Ma koi spaka a kou konga. Aole mea konga. E ke le hoki ai. Aole mea fo le penga o whake i fo le. Ia. O le lau whamai le. Alu ai. O wha. Hai. So ia o i fisi paka i le se sea. Ba ila. Ngō ku whavalea kuala i lunga. Fa ya le la walu la e vai fia o kamale alu anga o mofo i la lo so e ki va ai lo o lo ma fa spaka yo kamai me vai spaka kula le lunga anga o ku lunga fa mai lo si o sistele ke mai fa kaya mo se fenga ko iko fa pia ui o ke la ko ku fa mai kamai e se lo mo lo vale so au ke fa fikai o la ua whawhia au lala ua le ha ma se ma kofinga le le si loku i oi au skalia a ki whakula e le kai la usi paka lea i le mea ngā whaia Yesu mo kako amen o le sui kūlanga lea o le māngaia i o lo uola au e sao loko amen e ele kai mea ke kua i luma ngofo ali o le whamasingonga lea kua a la e ku mai Yesu Keriso i au kawha kako ko mawha pe mai ua mangalo lo wakali. Ua sao loko lo wakali. Ua whaamamainga lo wawhinge. Ua whapa ia inga lo whangau. Aisea, ua malia le loto le atua.
Wa malia le fina ngalo le tama. Ile taunanga na fia o ngole mamanga lo ia le totolea. Le toto taua le tatori o Yesu Keriso. E fasa o loko le tangata ua whaapolonga ina. Po aile kangaka whamai ua sese. Po aile kangaka o lai ngofo ma whaasala ia iongo langonga. Ki whapeaku ia toi. Ai mahala malama le whaamanga longa e ala le koko le Yesu Keriso. Po le ala ngasala o lo kulikuli ai oe leo leo le kaimingai. Pe maua oe pe whamasinga oe. E sa o loko lo kangaka aisia. E mawhaionga i kūl whamasingonga. Au e sa o loko i lumo le atua. O mea ngaka i leo langa mara soifuanga ngei. Inga e discipline ai ka kou mai e sango le mulsi o manga ka kou wola. Ao le ola e whawawau. Ai mama lama le manga o le koko lea. O ke whapea ku ia ki oe. O le toto taua lea e whaaleleia le mafutanga. Na whapea ne whawaiwai hai o ngole angasala. O mawhai ngei o nga whaaleleia. Whaaleleia i ka kou. Whamaikala isa ia. Wa o tō sa meo leanga o whai ia le mawhai ia mapupuni le wā o tō malo o tō watua. A o tō wanga salfoi. Wa alo i ono fonga ia te o tō. Wa ia le whafu fonga mai ia i tātou. Ai wawai ai. Se leo makala le whai kokoa. Amene. Wa hankako hulu aku ngei kokongu. O le pa ia mamalu o le atua. Onga lea. O le koko le li o Yesu Keriso. Amene. O le koko ka ua le whale leia mawhitanga le whewaiwa ia e ma le atua. E le ngaka i lea. O le koko pa ia lea. Se e whawhiko aia le whasalanga o le angasala. O le ale whasalanga o le oki le waiai. E ke le koi ku e ke oki. Amene. O le waiai le koko le ku mo kako. Hallelujah. Po le ale whamai o le angasala o kongi le oki wa le angasala. Se waiai nge le manga lea. E tū mai tātou. E kakau lawa le oki le angasala. Kau unga fo le angasala o le oki peite iane. O le whasalanga o le angasala o le oki peite ane. O maliu masui taulanga Yesu mo i tātou. Tāu poe lima whai poe iwa le tusia Roma. Ngau ngai kusi e wha mautu o ile mau o loo. A fo yo o loo wha pionga mole mori ako le nei. Wa ka wame konguinga hei tātou i lona toto. Aisia whamai. I le wha alainga ea i kākou. E iei le to saisia. E le ko yesi ko sa. Much more than having now being justified by his blood. We should be saved from the wrath through him. Whamai o hia. Te leo kau sa loko. Amene. Amene. Ko ke loma markanga kai sa loko. Ke ai e fia. Ai ele moni mau se kasi o li sa fa pianga kala mo ful pui. Nga saula ia. Kulu mo masingo le ATM. Kulu lo mo masingo ATM. Wa ko mumu wa ka ngaka ye o nga ile lenga. Ai ku wa ka male o sai. Fa mai le kala ka male nga bo o no mo le ATM. E kala langa sele. Fa mai o ke ofo le lava o le o sai ka ngaka nginga ye o luma. Ai le ai mas fain ka o kukua ya i. Mai mau pe ngala ko lo le kaminga ngo o fal pui ai. E le ai se sa o lokong. Po le hale o mio le lenga. O sa o lokoa o ke ku le lenga. E le fa kuskusa le inga. E le mele sa o ngofo polonga. O fa pe aku ya ke oe. A honga e mama lama le mea o fa sa o loko inga ai oe le li o Yesu Keriso. O ke fa pe aku ya ke oe. E ke le ngu. E ke le fa pe o nga e ngofo ngofai. Ai sea. O oe le kangaka sa o loko. Wa fa pe ngo sa o loko oe mai me kele. Wa pupula nei o mata. Wa ilo aku. Lei oe le kangaka manguia. Ai sea. Oe le kangaka sa o loko. Se e halu lai ke ngofo le pui. E le whaingo fie. E whainga ka. E le mangongi le lei. Inga o mako wofo i mako i whai whai mako kala inga i Samoa. O ke whape hako ia ke oe. E le mangia. Pese polonga. E ngofo i kula fongo. A o lewa iai. O le kula fongo a le li a ke viso Yesu e ala le ngangpa ia. Se ua e sao loko o le koko Yesu ke viso. Amene! Amene! Fai me pe o kangaka sao loko. Fai me o kangaka u whapea. O le ko yengi a venga. Amene! Al kelo ka ko kele siango. Amene! Whalongo mai foi. E whamai o kangaka o le kua. A ke wau kui a venga i maka wheo ai malako. Amene! Whalwai o le kangaka sao loko. Amene! O le kangaka sao loko e fia. Whakalofa kulea. Amene! Aka kulea. Amene! Hai whaifa kulea. Hai lima kulea. Amisa! A wafo langa la sao loko. Amene! Ale lo umalo loko e mamo i kongo lau kavale e alu ko fana. Lala me fale. Sa wa ora kangaka sao loko.
Amen. Koe laku koe oso mai whawhikau ria ki oi. Kalkal mo se shea kule sia oi. Amen. Se e sao loko ai. Whamai oi la koe wha sao loko e rehalo. E sao loko ako. Amen. E whaingo whianga i lokanga sao loko. Amen. E ke loi maka. Amen. Ke loi maka. Amen. Ke loi koe maka ele sao loko. Amen. Ale whangongo ula le pula. Pio koriaka mai haoe. Amen. Ele sao loko. Al ka ngaka e sao loko. Amen. E smile fa solo ako. Amen. Amen. Au fa pesa me poeka. Su ela ka valenga va elo ka po elo waka nga sao le fa lumo le kalesia. Ele mas ke me fa ua. O ke pese ai ko ngala ka va. Amen. Esa. Al ka sao loko. Amen. Peko kele la fufa malama i lumo la wala. O sao loko a uia. Amen. Amen. Pe fe ai mai pu foi pe se ongo se la fonga e la woli e la wa. O sa loko e ave singa me. Amen. Esa. O sa loko. Amen. Remember the days. Aso ia ke le sa loko. Amen. E ke sa le sa loko alu le sa loko. Ngofo le sa loko. Amen. Moi le sa loko. Hala mai le sa loko. Ve o le sa loko. Sa vale mai al fingal wanga le kai le sa loko. Ale kai mi la le we sa loko. Amen. E uma ya o vai vela ko hainga la ke pese amen. Sa loko la pese. Amen. Wele ka fa yaku ke si ulima. Amen. Wal wi fo ulima. Sa ngaka ia so ia. Amen. Wal wi fo lunga alwa. Amen. We sa loko. Amen. Waso yenga sa wai pe o se pomoli ke ku fasa. Awe sao loko ngesa se ole menga faia Yesu ya ke. Amen. O vanga muli. Ole fai mas kip ya ku me yang o va ya kwa ili ngaka o lo fi kala ngoa ke. Amen. O ke nga ka filo loko. Amen. Ke nga yesa loko be sao le kalesia. Sao falongo. O me ka penga ile nga ngi ka penga po. Amen. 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 Me fa nga ya sao. Nga sao ngofo falongo va ai ko sao loko fo yo. Amen. Ai o ke alu le sao loko be sao le se me ka penga ko. Amen. O me ka penga inga ia le oe. Hallelujah. O ngi frase ki inga oe. Ai ma kulo o langa fatu tu le tu. Amen. O nga le o nga me nga fa Yesu ya ke. Amen. Ai alu siva. Amen. Ai sa. O sa loko. Le mas ka sa loko ala mama. Sa loko. Amen. Salul fale sa loko. Fia. Amen. Elo langa nga kam ka ko bola. Amen. Amen. Salul me o so ku ka fa pulumulo lo ku. Amen. Le mas sal ko nga fa yenge me. Amen. Fufulu ipo sa mamalu ma ko la nga o mo piko ku. Amen. Elo sa loko finga. Ole koko le Yesu. Ile ko nga o ai lo bola. Amen. Ile ko pakpaku ai lo bola. Amen. Se si mufia me. Amen. Ile ngal pako isi mufia e uma foi ko mangumi. A ole mele e amaka mai kokong. Amen. Ile fo singa lo smile. Amen. E natural. Aisa la ngai sa mai kokong lo wanga. Amen. Al mele pe sa we sa wapa mai pe amole. Amen. Ya la mela la ko le opol nga hulu mai. Amen. Lo nga la ko le opol fa pe ale hausa gong. Asa sa. Amen. Aisa se lo ko le opol. Amen. Se ya se tu le opol lo loko. Ai kala ka malo kavika. Ai kavika e ke lo opol lo loko. Amen. Aisa ke o sala ya ke. E alanga ka ko se. O ngolo le mama lama le upulea. E alanga ka ko fai mele sa. O nga ke le o fa peango e kalikong le upulea. A honga e malama. O lo fai mele leia. Aisia, la ngole ko ka ngole ko fai mele le. E ke fai me ma popo. La ngole ko me fai o le fai me akoko. E ke fai me fia. La ngole ko le oli la vaia. Amen. E ke fai me ma ha.
Langa le kuanga ke whaia me ya le rei, amen. Hallelujah. Ai whialo rai la. Whialo rai o kanga ka saloko. Al vanga mon muli la, ma ngai ale. O le leo po le alanga le koko lea. O ngā koko I paia. E alanga mai. Kau whangu mai. Amen. O le koko lea. O lo whapea wala mai. Whamai o le koko lea. O le koko apero. E leo apero lea. E leo apero lea. E leis koko apero whaifua I mena. O le koko leo ki kalangoa. O le whainga kaulanga le ngā whainga inga kwai. Amen. Amen. Hallelujah. Le koko lana le kangi mai whainga inga kwai. E whakolo le kua. Ali me wha ua iu mako. Ua. O e se sae e le koko kanga. Melo le. O le koko la le kangi mai. Whai koko le kangi mai. O le sala le ngai whai. O le koko le ngā langa mai apelu. E kauil koko le koko. Le e kula whango fo le iu kai. E kauil ngifo, kauil maka. Aisa, o le kauil masui. O le koko le ngā langa mai lunga sako. O le koko ngā langa mai whamangalo. Le se senga ngā koko le ngā langa mai whenga inga kwai. Ma le koko le ngā langa I whenga inga fo I lunga Kalevario. O le langa le koko lea. Whamangalo I aola le kama. Whamangalo I aola le kenge. Whamangalo I aola la ufangao. Le koko le ngā langa mai. O le koko le Yesu Keristo. E le ngaka o le koko le ngā langa mai whamangalo. E ngā langa mai I maua le file mu. Le atua lo tamaha. E tofi mali e le langi. E tafa lo file ngalo. E file mu me uma. O whaia le taulanga mo le whana. Ngā langa mai. Inga I file mu me uma. O le koko le olo alanga mai. O lo ia le whamamanga inga. Ma le manga malosi. Le koko le nga sausawinga e whaatasau. I longa maliu I Kalevario. Le koko le nga langa mai Kalevario. Le koko nga sausawinga. Ma whaaleo mai ai. E le umai le sakaulo lea. O loo I ai le toi tū o loo hanga I mai. Nga langa mai Kalevario. O loo I ai le fioa e o le lio Yesu Keristo. Le koko loo I ai le manga. Le koko loo I ai le paia o le tua. Le koko wako ko ai le langi. Ma fale lei ai le lalolangi. Wa mai ai le kangaka ma fala kalaka mai longa atua. Le koko lea. Nga ma fai ai. O nga fale o mai ai le file mo o le atua. Mai nga fale lei ai ia o me o malava mo ia. Ina ia le leia te ia lava. I le toto lona sa tauro. O mei le langi a tō ma le lalolangi o le file mo lea. Ele mawhaionga mako le lalolangi a ki oe. This peace of God will only from God. The world will promise peace, but there's no peace in the world except God Himself. File mule nga amaka mai le aso, nga whaola inga I luka ngaka, nga elangonga e mongi ama whamahongi le atu. Le file mula nga kaua veinga lo kakori o le maua Isaia o ia lava o le ri o le file mo. Le file mula o lo tolo toi taimi o whafi tauli malu tau o le tato soifua. E le kukusa kaimi uma i ai kaimi sati ai le folaunga. I ai kaimi e kauleanga ngai oe. E ai kaimi e le amanga I ai oe. A le koko leo lo loko I kaimia. E avaku le file mu I lo loto. Ma ia lo hai o lo soifua le atua o ia o le tali o mea uma. Le leo lea po le alanga lea o le whaeina ma le manu malo. The blood is the voice of victory. O mangu malo o ngo le koko Yesu Keristo. Fa le tusi a whalinga wa wala tō manu malo I hake ia. O ia lea o le fili ma le ti apolo lo whaingai ma whala velave. Le toto tamai ma moe ma le upo le la tō mau. Mai o la tō le whapelepele ina foi le la tō wola. E o lava I le oki.
Ai mamalama I le koko leo Yesu ke visu. E ke le popole I meo soifuanga ma le ola rengei. E o ai lo wola e le ko ia whainga ia ke ai. Whamai inga o sa wainga lau ke le siango, ma ua mai lau ke le siango, e whapea o ngā whai ma mea koe, a ka ngaka loma I ko kongo le rina, a o mai mangu whiai la ko ke whapea o ngā saia, ka ngaka kongo ma tangata whātuatua. Whamai a o iei tu singa ma whamaumaunga, o le au ke risiango ma mea ngā whai e le atua. O whapea leo upo ta mama atutua, whamuamua ma kou, vai ka maiki e la hiki, kau whikuli o ngā mea ia, keu whalelei, e iei kupulanga loanga I mai, se a lako mole mawinga le makau kia o le atua lea, o iei lo kako soifua ngai ma lako. Whamai ao sa ia I lako e mangu whiai, ao aka I lako ma wawa iaku le langi, e pe o wawa iei e se te whano, au whitongi e tangata le te tonu I a te ia, e whamai le kala se ke whango o wa iaku le langi o makala, o tu lunga leo lo le tu tau matau. Amen. Ai sea e le koe kaua le ola. O kaua le mea ngā whaia Yesu ke riso. E koko lava lea o lo whapea o ngā langa mai pea. O e mangu mahalo. Lo uso lo tua fine. Po feo e whalongo mai ai. Po ameo e lo e tau aveina. Po lea fo ma mafa soifuanga ma leo langa o lo whaia ngai moi. O e manu mahalo. O na le toto Yesu ke riso. Malau mau malau tai tinonga o lo soifua le atua. O ia le atua le vavau, o le atua le whavavau. E le eise me muta mai ai, mangata mai ai lo na ngalelei. A wa ia umia oi lo na ao tau matau. O ia tusia oi lo na ao awa pele oi ia te ia. A wa manu malo. Le leono yuta. E te mai mamoe a le atua. Whapei whai lea upo iane papatiso whauta. Te mai mamoe le tua. Whai ale taulanga I malia I le tua. E uma le taulanga. Le mea ngasa se le whatoanga I e tena. Nga koe whale leia le whatoanga I ke te mane. Le ngasala nga amaka mai le whatoanga I e tena. Nga koe whae inga le whatoanga I ke te mane. Whapai upo le leo Yesu ke bisu tama. A iea se si awala. Whamolmole. A whapele ai. A wane I whaia lo loto. A whaia lo whilingalo. I e tena. Na whaia le whiwhilinga le lua I tangata. Le atamu mumua. Na ngasala ai le lalangi. Le atamu lo na lua le whatoanga I ke te mane. E lei whaia lana whiwhilinga. E na whaia whiwhilinga lon tama. Na whiwhilinga le na o ailunga le sa tauro. Ma whapeane. O maea. O taunuu. O whaia lea mo o lo uso. Lo tua while le tuaso. Whamai inga wo so whai. E na peleone. Ia Europa. Ma nau o ia. Ina ia pulea le lalolangi. Whasangsanga tau I tangata wharani I te ia o nol pūlenga I pe o na iai o mahatitiva tangata. O ngā mailea e ngā channels I le map o whawhanua Europa. O ngā mailea o nā peleone matusi lo na lima, whamaila antala. Ana le aile tunu lea. Ana le aile tunu lea. O pūlea le lalolangi. If it wasn't for Great Britain, I can rule the world. Awa ole taulau whamoemoe ina ufo mai Lucia. Ka milo maisia ai o whato ngauina I lau tau. O matiti vai tangata. E whamai alantala. Anga le ai le nuulea. O ke pulea le lalolangi. Au ye le whawhangoa le lalolangi. O lo whapea satani. Ma fa singolonga lima I kale vario. Anga le ai le melea. Anga le ai le mawhanga lea. Anga le ai le sa tauro lea. O opu lea le larolangi. Peta yane. O mangu malo. Le tamai mamoya le tua.
Wa ia foi le pule ia te oe ma. O suiva ai o le langi. Wa watu ele malos. O lo fa pena lango ia le langi. Au wa o lo e fai alo na filhal. Alu o tangata manu malo. Au wa o vali oi le totol tama imamoe. Pe aisa e ngale a fai ngai le no Israelu o tonu o ai kupito. O ia le oti le mea. Pe te ane ina o valivalina la au falava mo pautu. O le fai to o fale. Na sopolo ai le angelo le oti. Aisa o ia le oti me uma. Pe te ane o ia le faola. O ia le tali. O sopolo nei le angelo le oti a te oe. Awa o maliu Yesu Keriso. O valvalina oi, o sausawina oi, o famaina oi, o fapayaina oi, o atotoina nei oi. Ile toto tamai mamoe. What else can we ask for? All we say, angaleaya oi. If it wasn't for you, we'd never been this far in life. Because He's holding you, despite what you think. Despite who you are, God still reigns. When you come to the end of your journey, remember, you're going to face the Creator, the one that creates you and creates everything. And He has given you the victory to live a life that is worthy to live for the glory of God and God alone. Ai tulai le nei Afiafi, te ave sau patia teia. Hallelujah! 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 Thank you, Father. Hallelujah, Jesus. Think about His love. Think about His goodness. Think about His grace that brought us through. Patia te ele nei Afiafi. Leo a mole atu leo pole atua ia te oe. Ale nei Afiafi. O lo tali atu le ia te ia. Whapefe ea o no uwhatino ina. E ala lo whato tua ma lau tau tinonga i le upu le ale atua.
E tau tino lo tangata. A moni lo loto e tau tau lo ngutu. A wa watu ia te oe le tua le pule lea. Te manu malo ai ono le mea o tape na ina kariso Yesu. E taua ia te oe le toto le kariso. O wane ngalo ia te oe le toto le mamana. O loo iai le malosi ia toto. O wane ngalo ia te oe e alanga mai pe le toto le ia te oe yaso uma. I mea o tape na mawhai moe. Wala watu ia te oe le na ia Afiafi. O Yese tasi na te lei tali ina le lio Isu Kariso. E vea mawali mau whaola. E vea o se mafutanga wavala la tamaia. O te whape atu ia te oe. E leo se avano le lei e leo fui nā tua ilo wola ia teia. O e fui le te whalongolongo mai mo mai. A whape o maua mai ia te oe. A wane I ngalo ia te oe. O lo i ele toto leo Kariso Yesu. E mamama ma ngalo I mea umu. Au ifo se mana onga ia te oele na ia Afiafi. O lo iele tato au whaingalua ngai ngā lulu e atu ia te ole lava le tato teim. Ma whai ona tatalo mo oe. Ina ia ma whai ai ona e langona ina. Le pai mai o le atua. E ala ni mana onga o lo ta oto e lo lotu. Visili na ia Afiafi. Au mo ini au fonga. Pe isi e tasi le me nei. Nau ina ia ofu inatu lo wola. Tali ai le lio Isu Kariso. E vea mo wali I mau whaola. Mo ini pe o fonga. O ese tasi le nei Afiafi. Hallelujah. Te tonu afa pe le ese tasi. O te tonu. La afa le te salo nei le ngatan toi wha mautuinai. A oe le te mai mo mai. A tato whaia le ne talo le salamo. Tato te talo wha tasi ai le nei tuaso. Le ia le atua. Le ia le atua. O sau yo luma. O sau yo luma. O au le tangata angsala. O au le tangata angsala. O le nei tuaso. Le nei tuaso. O te ofo inatu lo ola. O te ofo inatu lo ola. O wau whanongolongo I la upu. O wau whanongolongo I la upu. Ma o te tono. Ma o te tono. O salamo ya mi o le tono uma. O salamo ya mi o le tono uma. Na o whai e lo ola. Na o whai e lo ola. O le nei tuaso. O le nei tuaso. Te ofo inatu lo ola ia te oe. O te ofo inatu lo ola ia te oe. Te talatu lo loto I la ua fio. Te talatu lo loto I la ua fio. A fio mai e te tonu ia te au. A fio mai e te tonu ia te au. A wa lava ma te toe lo toto. A wa lava ma te toe lo toto. E maa ngalo ai lo tangata. E maa ngalo ai lo tangata. O talia nei oe. O talia nei oe. E avea mo wali. E avea mo wali. Mo whaola. Mo whaola. Ono swafo Yesu. Ono swafo Yesu. Tu fatasilo a ave sau pati a te ia le nei Afiafi. O le malaulo na lua le nei Afiafi. A wane I vau ia oe o lo lava le tātou tei. A ese mana onga ia te oe. Susu mai luma nei. A wane I ngalo ia te oe. E leo nao se upu mali e. Pia nao se launga I lau whalongo. Ia I loa o le upo le ola lea. Ua moli atu ia te oe. Mai ola le upo le atua. E whai lava le mena awina atuai. E le fuifua foi le upo le atua. A ua e whalongo le upo le atua. O le alava le tūlanga lo iai. Suina lau le pese. Lo wawanoa le te suma iai. O mai tatou whaingalo ngala te salo mo ina atu le nei Afiafi. Call upon the name of the Sawa oe sawa pena. and be saved. Sawa lo loto atoa. O lo soifua lo watua. Hallelujah. Call upon the name of the Lord and be saved. Call upon the name. Call upon the name of the Lord and be saved. Call upon the name of the Lord and be saved. Keep on praying. Keep on praying. In the Spirit. Keep on praying. Keep on praying. Hallelujah. Hallelujah.
te alu ese mamalu o le atua. E langona ina lona mamalu o lo ia ile mene. Na lava mana onga ia te oi. Fai atu le maltata o whainga luenga. Thank you, Father. O anga ia tu la o whainga luenga le nei Afiafi. Tano lava lo mātou atua. Whawhelo I mana onga lau whanau lo mātou atua. Anga ia tu lo te talo. Yes, yes, Father. Yoro ko shiele tele le mama. Wa mana onga tu mana tole nei Afiafi sama. Wa lava matua le toto I kariso Yesu. Itali elo mātou atua. Au tu lai man whatua tua. Anga le leilo mātou matai. Father, we thank you. Yes, Lord, yes, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Anga ia tu tātou whinga luenga whae lima. Talo atu. Hallelujah, hallelujah. Oh, ma papa shiolo koto lo. Talo, yes. Isi manaonga talo no ifala whinga luenga lo anga ia tu. Hallelujah. Te langona ina le paio le tua le nei Afiafi. No wala haunga ina le toto le leo kariso Yesu. Leo to Yesu hapa no le fili le nei Afiafi. E whalawelawe ai lo tāte malo mawhawhau. A whae atu lima la whainga luenga ia te ai. Te tono lo ye le mana ma paio le tua. Oh, hallelujah. Lo ye ma le whaunga le nei Afiafi. Si tia ele venga ngau sia ia mo lo whangai ma whanau le tua. Hallelujah, hallelujah. Awa te ngu whalewa o ia. Hallelujah. One toi mau ia lo loto ia teia. Yes, Father, yes, Jesus. Oh, ma papa shio lo koto. Hallelujah, hallelujah. Si au lunga wanga e tula whainga lunga Lotu atu foi lo loto ia te. Hallelujah, hallelujah. Whale anga ina lo matoli e le nganga lo matoli e whana pila bei. I lau whanau, yes, Father. Oh, we thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yes, Father, there's power in this place. Yes, Lord, yes, Jesus. Si beo au lunga lo fa penda talo tu la whangaloi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Jesus. Yes, Father, thank you. Hallelujah. I want to find it talo e tua e mai whaftai le tua. Wa tali le tua ia te oi. Hallelujah. Wa tali le tua ia te oi. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Yes, yes, yes. There is power in the house. Hallelujah. Faleo ngaina le nganga lo matoli o le mai malfamai. Lo nganga le lo matoli I lo yele menei. Famanei na ai lo upu e mesela o whenga lo. Hallelujah. Oh, yes, Jesus. Yes, Lord. Yes, Jesus. Oh, thank you, Lord. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, feel your people tonight. In the name of Jesus. Yes, Jesus. Oh, yes, Lord. Yes, yeah. We need that feeling of the power tonight. In the name of Jesus, we pray. Oh, provide the fire. Oh, yes. Fire and power over your people. Yes, Lord. I provide the sacrifice. Hallelujah, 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 hallelujah. You provide the Spirit. Jesus, Jesus. I will open up inside. You provide the fire. You provide the fire.
provide the Spirit. Open up inside. I will open up inside. You provide the fire. You provide the fire. I'll be the sacrifice. I provide the sacrifice. You provide the Spirit.
Hallelujah. Hallelujah. Asi ai o ao, tau tina atu ia te ia. Ai mun mure upo le nei te talo mai whapeat. Le li ia lo watua. O e whaatumu ia te. O te whawhetai ia te oi. O e amana ia. Lau alangati. Whawhetai le li i. Wa o e tali lo manao. Tu mau ia te oi lo lava viinga. Nei se ia o le whamavau. Tu whatasi leo au. Pātele sau pati ia te ia. O le ana wala le fili le nei vai aso. O whatumuina oi le nganga o le atua. A whatumuina te mea. O na ngai le whafo le mea sa iai tutonu. A whatumuina oi le alofa le o le atua. Whatumuina oi lo na mana lea. Wanga iese manatu le sao. Manatu le tonu. A whatumuina oi le fie o le oli. O le alofa marfile mo le atua. A wa whatumuina oi. A wa ia na te whaia le ala le mele iese ala. O ia na te whatupuina le vai le mele iese vai. He is our way maker. A matawole na Afiafi tama. Fiona mato taulanga le mato whapeati ate oi. O lo ia oi me uma mato te ia le nei vai as. Al mato tau tino. E te whaia lava awala le lei moi mani. You are here, moving in It's now. gonna move here. And it's I gonna go with worship you. you. That's why we're worshiping. I worship you. That's why we never cease to worship You our God. are here, Because she's here and He's with working us. in this place. The unseen hand of our I God worship you. that works in us as we I lift our hands. worship you. Hallelujah. You are here, moving in our Since you were here with midst. us, I Father, worship you. we never cease to I worship you worship you. and to acknowledge how good You you are. are here, working in this place. Hallelujah, I Father. worship you. I worship you. Waymaker, miracle Oh, worker, hallelujah. promise keeper, light in the The one that darkness, gives my us God, promise. that is who you The one that leads you through the darkness of life. Waymaker, He's the miracle waymaker. worker, promise keeper, Hallelujah. light in the darkness, my God, that is who you are. You are here, touching every Oh, yes, you touch heart. us tonight, I Father. worship you. Hallelujah. I worship you. You are here, healing every Oh, heart. yes, thank you, Lord. I worship you. I worship you. You are here, touching every heart. I worship you. I worship you. Hallelujah. You are here, healing every heart. I worship you. I worship you. Oh, waymaker. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are.
Afiafi. Se wali o mātou loto ia te oe. E moni ai ana o fiona. O ai a mātou o iai. O ai a mātou sulu iai. O ai a mātou whape atu iai. Se fesoso ane mo i mātou. Ale o ere o mātou o atu iai. Mātou te ono mātou li e. Ma le sulu ma le mana malama i o mātou wae o ere lo mātou o tua. Whaftai lo a waile nei Afiafi. Loto o mai o lau whanau. O mātou tangata ia mo oe. I leo le kalesia. I leo taitai. A o oe ia e o ngātu tonu lo mātou matai. Se a mātou langona ina lo whemali ua i peona iaile nei tuasa. O le vi inga ia foi lava ia te oe. O le mātou pati whawhetai lea ia te oe. Hallelujah! Hallelujah! Le uina lau e kalesia, lau whanau pe ato e foi atu. Ala mamanga ana lo mātou li mua au muli au. Le toto na moli moli ina malaunga ina le nei Afiafi. Le ngata ia mātou lo le taua lo toto le kariso. A le mana matau tia lo ia le toto. Ma o lo langa ina le whengainga fau le lo toto. Se ia o mai le nei tua. So le mātou wala au. Tātou malau o fio whanau ia o ngā luenga lo mātou rie. Se mua awa muli au la o fio. Sau sauina a inga te tasi. I le toto le alo mātou matua. Sau sauina mātou whanau. Sau sauina mātou tāwala. E sau sauina le upo le mātou te tinonga ma le mātou whatua tua ia te oi. A wā o mātou ngangana le langi. O le ngangana le manu malo. Ai leo le whaia ina. O lo vi inga ia fo ia te oi. A wā ana le ai oi. Ana le ai lau o fio. Mātou te le maua se Afiafi matang o fio. Ina wanga lue mai oi lo mātou matai. O me ua whaia le nei asu. Leo ngā luluia te a kono. O leo whai pese lo mātua li o whaid. O le media lo mātua watua. O leo te whale lo mātua tama. O ngā luenga lo mātua li e. Se e tau i oe lo mātua watua. Sile le malana na whai. A le tau ranga i moli atu malita e leo mātua lotu. Se e tau ane ai lo mātua li le nganga lea. Ua whamaria ina. O na oe lo mātua li kirisu. Tu maoto lo vinga nei se o whakavau. Ai alanga whanau pele le tu se sawina toto ke riso. Amen. Si maulunga mai lo alta si rua tolu. To God be the glory forever and ever. Amen. One more time. 1, 2, 3. To God be the glory forever and ever. Amen. Ya, angale te wino tato malu. Ro iele sunga ya pasa Paulo toi malo. Lo iei mea alofa tali me mo i fafo. O le mea alofa lava e ave fua mo oe. Mai isa mea alofa te wangalo te le anu fale. E whao ngā ina le teimi te oe lo ainga. And may God bless you all. Pamanuia le tua. We love you in the name of Jesus. Amen. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness.
forever. Amen.